Nā, rua wehenga toru o te taupori katoa o Aotearoa ka whai, ka wātea me kī, ki te whai i te pūwerotanga whakaū i te kano ārai hei tēnei Paraire nei. Hei tā te Minita i ngā take kōwhiori, hei tā Chris Hipkins, i te ahiahi tonu nei, kua āta wānanga te Rūnanga Minita o te Kāwanatanga i ngā tohutohu a te Tumu Hauora o te Motu me te Rōpū Kōwhiori 19, arā kia whakarāpopotohia te wā e whai ai te tangata i te pūwero whakaū, ā, kei te whakaae te kāwanatanga. Nō reira, kei te tonga o Tāmaki Makaurau, kei tētahi wāhi whakamātautau kōwhiori, a Tāroi Black e tatari mai ana. Tāroi, he aha ngā whakamārama kei a koe? Ā, kia ora e Scotty, me kī kua takoto kē te mānuka, ā, mō te huna koni atu i te kotahi miriona o Aotearoa kei runa iho i te reana 18 tau te pakeke, te whakatau a te kāhui minita i tēnei rā e pā ana ki te whakapoto i te wā ka whiwhi ai koe i tō pūwero whakaū mai te whā marama ki te toru marama te roa i muri mai i tō wero tuarua. Anei te pūrono. A big breath in and a big breath out. He tikanga hou hei whakatere i te wā ki te whiwhi i te pūwero whakaū. I whakapaua e te hunga tohunga whakamātautia i tēnā tūāhuatanga, ko tā rātou i kī nā kāre he rerekētanga o te tatari ki te whā marama, tēnā ki te tatari i te toru marama. Ko te whakapoto i te wā ki te pūwero whakaū mō te toru marama e hānai noiho ana ki nā rongoa Visor, ā, kei te koa tēnei pou ārahi Māori mō nā rongoa ārai mate. Nō reira, kei te, kei te kite ake rā mātou kāore he rerekētanga, nō reira he aha te mate mō te, mō te tatari kia whā marama rā anō, ā, kia uru atu ai tēnei rongoā. Ka āhei te huna i runa iho i te 18 tau te whakarite i te wā pūwero i runa o mycovidrecord dot nz. Kua kite ake au i roto i ngā pānui te te taikaha o tēnei mea te wero whakaū, nō reira e koa ana au i runga i tērā āhuatanga kua whakarāpopotohia mai te whā marama ki te toru marama e taea ai te iwi Māori, otirā te iwi whānui, ki te whakawhiwhia ki ā rātou kano ārai whakaū. Hoi anō mō te huna kua pūwerotia ki te AstraZeneca e ai ki nā mānai kano ārai mate, ka puta anō he pitopito kōrero hei te mutuna o tēnei marama. Nā, kei muri i ahau, arā, ko te wāhi whakarato ōtara i tērā tau i piki nā tataurana o te huna i kanotia mā te 80,000. Nō reira, mō koutou te huna kei te hiahia ki te whakarite i a koutou anō mō te pūwero whakaū, tēnā whakapā atu, arā, kia bookmyvaccine.nz, kuhu noa mai, arā, ki tēnei wāhi whakapā atu ki te nama waea o Mate Kōwhiore, kore waru, kore kore, 28 29 26. Scotty. Ka rawe Tāroi, Tāroi Black e te iwi i te tonga o Tāmaki Makaurau Tāroi e mihi atu ana, tēnā koe.